Hello guys, welcome back to my another vlog. And yeah guys, I'm way to watch the Santosh Trophy football, and it was so massive traffic. Train station. Kariye. Kariye. Sonia. We are so tired. Go Arunachal. Go Arunachal. As you can see, there was so much crowd, and I think it was like for 15,000 people at that time. So yeah guys, this is the next day. This agenda will be like this. First we have How are you? She is wearing Nyishi dress. Mama jao. Photo shoot kar jaga hai. President of Tani Sukundu, that is Apatani. Hi. Government of Arunachal Pradesh, sir, आप सभी बहुत बहुत धन्यवाद। हमारा ये बहुत साफ। Mama. Specifies the number and kinds of animals for sacrifice or any other offering to be made. There are no idols worship, neither it is there any permanent structure beside the बहुत ही गर्मी है। Oh God. हम लोग वहाँ में अच्छे से खींचने नहीं मिले, खींचने के लिए क्या तो पूरा बोल रहा था कि थोड़ा जल्दी खींचो ना। गरम है ना? हरिंग में भी है। वो सारा लोग भी में। हम लोग यहाँ में खाना खा रहे हैं, आइसक्रीम। बहुत हॉट, बहुत गर्म, गर्म है, बहुत गर्म है। मेरा अंदाजा है, जोखिम खत्म होने के बाद Nyokum Yullo ka naam pe ye pehla bite. Mithun ni, कितना टेस्टी दिख रहा है। लोकल नहीं है, बॉयल भी होना चाहिए ना। Kalau itu pro boil boil होता है, इको ऐसा ऑयल रहता। खाने में रे हमारे। लेके नहीं आया, वो ला रहा था। क्या? देखा, बॉयल? देखा। Ooh, tasty. मैंने कंपोज की है और उनको गाया है अकोम हिपो जोसेफ ने, जो कि वीर हो। This song speaks about the mother nature. उनका ऊपर है ये गाना। This one's for Tolmo Kukula. So are you guys ready? Are you guys ready? था मैं कि Now presenting you the choreographer of 55 Mrs. Nyokum 2024, Miss Hibung Chumsi. She is by profession a modeler. Mrs. Nyokum sam ngul hogap nyikdan. So Nyokum sam i. Mrs. Nyokum. Ho ngul hebalo ngo nyesang be bingrik tarine. Ho ngul si so nernam panam si hebalo Nyokum am ngule. Nernam panam am ale jak ngul dene nge udgu hang orang lo chingpan. Oge iye udgu chingpe pakun hang ngul nerku paku asa pai kumap. So Nyokum so ngule ale jak atu ge nernang panang namam katam ming staff. Iye udu nerla pakun, iye udu chingpe pakun, iye chingma pakun, nerla mabam kam ngule so kagelal nermuduk. Oge ngul chingbe kam, chingpa kun hal nyi ajing armam denengam, nerma bam kam, ra nermuduk ngule kasel dube ngule so angdun. Nam hok gam ngul Mrs. Nyokum, Doimukh Nyokum yulo i 24 ga nam select matain, bekatana. Ngam hogap select madu lage hai tu nul kali walo kam ngo select tai. Ngo nul ke kali ma ngo panyin lo kam goru panyin lo kam ngo select tu like mai. Ngo no ngum question hak ma walo kam hok to walo kam ngo no ge hin le tu ngo go walo kam ngom pai tai. Hab mab de ngo ga enam panam alma b hoga gonam alma balo ngo soga nyokum milo ga like jimai, nyokum ga dan mete bo ga like jimai. So Mrs Nyokum si haba lokam select nam si nyem mete bo nge talim jidup lage ngo mudo ki so ingul ga group under so kam ye nyem mete denang dopan he talim jinyilo alpa. Hab maki ngo kangam pangam jidup lage, ngo gola pangam jidup lage, ngo ela do ngo jidup lage. Hab ma ho decision sir, madam nul ge ala lo dopa. Hati payalinchol. Thank you. तुम्हें जो मैंने देखा, तुम्हें जो मैंने जाना, तुम्हें जो मैंने देखा, तुम्हें जो मैंने जाना, जो होश था, वो तो गया। बदन की खुशबू, जगाने लगी जादू, तो होके बेकाबू, दिल खो गया। तुम्हें जो म्यूजिक सीखना है या गाना सीखना है, आप जा सकते हैं। Contestant number 10, Pai Yaho Tesi. Contestant number 9, Tana Mepu Tai. Contestant number 1. Make louder. Contestant number 1. Please make louder. Contestant number 1. Contestant number 1. Please make some noise. Contestant number 1. Contestant number 1. Yes. Please put your hands together for contestant number 1. Yes, contestant number 1. The goes to Debian Metu, contestant number 1. Dulu gulo kam dopa lo kam mana ka hakup to ka photo session dota ne. Organizing committee. Gulo kam dopa lo kam dole hakup to. Gulo ka photo session dota ne na.